Shalom, horas madihita saluhutna. Di hama kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu paupato dung Trinitatis ima di tanggal 10 Juli 2025. Hata ni Tuhata na tersurat di buku 5 Musa bid 30 ayat 15 rodi ayat 20. Dohot topik minggu maka holongi debata jala manangihon suarana. Mengasihi Tuhan dan hidup menurut jalannya. Hujah hamadihita, tapai hutihuk madi bagasan rohat tabi, sonoma didok hatani Tuhata. Idama nunga hu papilito tuho sadarion hanguluan dohot hatuaon. Hamatean dohot hamagoan. Ahumatutu madokon ho sadarion ikon haholongam mujahoba de batam. Jala marparange diakka dalanna, huhut mangaradu tiakka patikna, aka aturanna dohot uhumna, asa panguluon na ho, jala patoropon na ho, jala pasu-pasuon ni Jahuba debatapo ditano si topotonmu, nuaing bahen partalianmu. Alay tungsura marbalik roham dang oloho manangihon, lam oloho elailaon marsobat waka debata siliban dohot mangului akai na paboto kiamma au tuhamu sadarion ikomago situ tuhamu jaladang tagamon lilik kamu mangulu di tano si topotonmu dung taripar Jordan bahen partalianmu jowoku masadarion langit dohot tano gabe siti dangiku dopak kamu pabua naung hupa pilito tuhamu hanguluan dohot hamatean. Pasu-pasu dohot toru-toru. Dibahini pilit ma hanguluane asa mangulu ho dohot pinoparmu sugut. Asa haholongammu Jahuba de batam jala tangihonommu suarana. Jala marsilohot roham tu ibana. Ai ibana hanguluan muhian dohot na pagijang umurmu. Asa tok-toko maringan di tano naung niwarihon ni Jahuba hiat waka opum tu si Abraham, si Ishak, doho si Jakob, naing lehononna tu nasida. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan sahapor siaun, adurak sotaripar bangso Israel tu tano Kanaan, ima tano naung niwarihon ni Jahuba hiat tu punasida si Abraham, si Ishak doho si Jakob, jumulu dipaingot si Musa bangsoi asa takas na sida mamilit na duminggan di nguluna. Jadi dilubahos si Musa hian ati buharu pani dung sahat na sida tu inganan na ibarui dibereng na sida di si aka ragam ni aka si sobaun dohot aka na asingi ba di patujulu si Musa hian asa mana nasida. Alani di paadupus si Musa matu nasida dua pilihan. Ima hanguluan dohot hatuaun. Hamatean dohot hamagoan. Molo di hata Indonesia didok kehidupan dan keberuntungan, kematian dan kecelakaan. Tumakas didok di ayat 15 idama nunga hupapilito tuho sadarion hanguluan dohot hatuaun. Hamatean dohot hamagoan nina. Mereka harus memilih jala sipiliton nasidai hola dua do. Dangadong pilihan alternatif. Hidup atau mati, beruntung atau buntung. Molo di ayat 10 siai takas didok kepadamu ku perhadapkan kehidupan dan kematian, berkat dan kutuk. Ikon piliton nasida dosa dasiane dang boy duasa. Ia soi dang memilit nanggosada. Pilih masa darion ni nasi Musa. Tentu
Dang na pabiar-biar ho si Musa di si. Alai asa diboto bangsoido na dia si piliton na. Alana pilihan mereka menentukan masa depan mereka. Pilihan mereka menentukan hidup matinya mereka. Molo piliton na sida ikon makaholongi Jahuba marparange dia kadalanna huhut mangaraduti akapatikna aka aturanna dohot uhumna manangi suarana jala marsiloh rohana sida tu Jahuba tutu hanguluan dohot hatua umma jabber si jalo onna. Moloido pilihan na sida te. Mangulu mana sida jala patoropon ni Jahuba ma pinoparna. Pasu-pasuon ni Jahuba na sida di tano si topoton na sidei. Pagi jangon ni Jahuba umur na sida. Akaima pasu-pasu si jalon ni bangsoi molo piliton na makaulongi dohot tumangihon suara ni Jahuba. Jadi adong jabber si jalon na sida. Alai molodangolo na sida makaulongi Jahuba dohot tumangihon suarana jabbarna ima hamagoan. Jaladak tagamon liling na sida mangulu ditano si topoton na side. Ima didok rupani tu bangsoi. Bebas do bangsoi mamilit. Dangadok paksaan dohot na mamaksa. Molo di pabua si Musa pe aka pilihan itu na sida dada na naing mamaksa asa ikon ipiliton na daw. Konsekuensi ni pilihan ido na naing dohonon ni si Musa marhite turpukon. Dus do yakamang dohot tamuinang songo si Joshua na menawarkan pilihan tu bangso Israel. Ate ngajut tabigi ayati. Dido ibana alai molotung suguru hamuna mangului Jahuba pilih tamuma sadarion manang isenaing uluan muna. Manang debata sileban akan ni uluan ni opumuna di bariba ni batangaihi. Manang debata ni hala amori na punatano nani ingana munai. Alayang guau do ngaku sajabu ikut Jahuba do uluan nami. Ninaibana rupani di Joshua 24 ayat 15. Di paadupo si Joshua pilihat tu nasida. Jala si Joshua pe di pabua pilihan na doho jabbar ni pilihan ni. Suaksongoni masih Musa maradupon bangsoi. Hamu kadongan mamukasian panopau ni nunga dilehot Tuhan itu jol mai kebebasan untuk memilih. Tu si Adam doho si Hawa pe nunga dilehon kebebasan untuk memilih. Alai ala salah memilih nasidate basongonima jadina. Nang tuhita pe satu saderion dilehon do kebebasan memilih tuhita. Dang adong paksaan. Jaladang adong na memaksa hita. Bebas do hita rupane memilit. Molo tapilit dang mangan misalna alias diet doho tujuan asal langsing, ya silakan. Ate dangarong mangurai. Dangarong na mga bati te. Alay pikiri dengan rimangi bagas. Unang doholan asal langsing gabe langsung ate. Holan alanina diet gabe det. Pikiri dengan. Molo dipilit to dang manguli manang dang muli. Tua kana buru duli-duli silakan. Dangarong na mangurai. Alai ingot, molo somuli doho manguli ho, dakolan kesenanganmu narikot. Sarihon na tuam nasay martangiang, asaro rokap muati. Dang marnaro rokap ni gelekon ninna na tuon, hape geleng na do na mga bati. Na tua martangiang mangido rokap, geleng na mangido asaw nang marrokap. Manguli mahuamang, ninna among na tuibana. Ahamadido alusna. Bapa mamanguli. Ninna anak nai. Anggo bapak nai lasdo rohana mabigi usul ni kidan nai. Alai polisi tuba do na melarang ate. Molo pilitom mo saunari dang karejo mudum-mudum maju di jabu ya silahkan. Dangarong na keberatan di siate. Isi na keberatan dangarong. Ay mangulu, manakso mangulu ho, dinggam manang naso dinggang ngulum, horo manot tuhon. Dangarong nakiberatan. Paling dua non, adok piring beterbangan di jabu. Molodak karejo ate. Pokokna bebas duhita mamilit.
dosongon na mamilit situ horon na di pasari. Nunga di pahebang, jala di paadar na martiga-tigay sude di si. Maragam di sisi piliton. Tinggal mamilit do hita. Alay unang lupa, dung dipilito, unang lupa membayar ate. Hamak kadongan, didok akan amalo, hidup ini adalah pilihan. Jadi memang hidup ini bukan hanya kesempatan, tapi hidup ini adalah pilihan. Tohodwe, memang hola dungo do hita sian pudu matai manugu nei, nunga mamitor dia dopo kita tu ragam nyaka pilihan ati akamang do tamina nami. Dia do si pilih tota. Dungo do manang modum dope. Mamitor martangiang do manang mamitor lau do rupani mariketi tu aka ulau nabi. Ngapitor dia dopo tu hita aka ragam ni pilihan ni. Ingot, dang bui suma milit tita. Daksongon pemilihan ni rupani bui abstain mananggul putate. Tang bui. Suka atau tidak suka, senang atau tidak senang, iko pilih tato, iko pilih tota do. Holani iko manak do hita, asa unak salah pilih, songon nata do digijang nak keningani rupani. Didok hatani edde korido, pilih ma nadu menggani, saya pilih ma nadu menggani. Asa mangulu homuse dohotu pino parmusugut. Pilit mana du menggani, saya pilit mana du menggani, asa mangulu homuse dohotu pino parmusugut. Danin nado. Jadi molo tabering memang teks ni koron saya hira turpukod do rupane dasar ni na menciptahon kori. Pilihanmu menentukan masa depanmu. Jadi naing denggak kita, naing hasia kita, naing maju nguluta tergantung di hita do, tergantung tu pilihat do. Molo naik sega hita, ya tergantung pilihat do. Ido nakin didok digijang rupa ni, dipaadupun tu bangsoi dua pilihan. Hatuaun manang hamatian. Hanguluan atau kematian. Kemujuran, keberuntungan manang kebuntungan. Silakan, pilihan kita itu menentukan masa depan kita. Manang nadia pi nata piliti akamang dohot tamuinang sangat-sangat menentukan masa depan. Unang papilit tu muse ate sotungga belau swadong na dipilit ayarong dosongoni papilit tu ala na papilit tu akhirna gabela swadong dapat sa. Sebaliknya unang asal memilit mau dapok na solomoni roha manang naso pas di roha. Jadi arong do napapilit tu ate. Ala napapilit tu ma lau songoni ma habis tiki nungabe lam robot ari. Atong malo mahita mamilik na dihita. Molo dipilito saunari maka holongi de bata jala manangi hon suarana. Nauli mayate. Jupa koma hanguluan dohot hatuaun siad de bata Jehovah. Amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, pasu-pasu homay, jala paurat to di bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho katami, perbuih na denggan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin.